פיין, אונז גייען מיר געבן יעצט בעצם א קורצע שיעור, אביסל, עס גייט נישט זיין אינגאנצן מסודר, אבער פטור בלא כלום אי אפשר. די שיעור בעצם איז א השלמה פאר וואס אונז האבן געשמועסט אין פרשת יתרו, so די ענין אויב איינער וויל פארשטיין און אדורכטון זאל ערשט הערן די שיעור אין פרשת יתרו, איך געדענק נישט וואס איך האב דארט געזאגט אבער איך געדענק מ'האט גערעדט דערפון. און מ'גייט רעדן וועגן די זעלבע זאך, מ'גייט עס מרחיב זיין. so לאמיר פשוט מאכן א שטיקעלע recap וואס מ'האט דארט געשמועסט, אז מ'זאגט אין קידוש, וואס זאגט מען אין קידוש? וועגן דעם איז וויכטיג צו רעדן דערפון, ווייל קידוש איז א זאך וואס מ'זאגט יעדע שבת, און קידוש זאגט אונז נישט נאר, קידוש בעצם איז א ceremonial ברכה, ס'איז א קידוש, וואס איז די function פון א קידוש? קידוש מיינט אז ס'איז נישט קיין ברכת המצוות, ס'איז דא אפאר מיני מצוות, right? ס'איז דא ברכת, ס'איז דא ברכת הנהנין, מ'קען אפשר זאגן ס'איז דא אפאר מיני מצוות, okay מ'גייט יעצט again, אזוי, ס'איז דא בורא פרי העץ, פיין, דאס הייסט ברכת הנהנין, נאכדעם איז דא אשר קדשנו במצותיו וצונו על נטילת לולב, דאס איז ברכת המצוות. נאכדעם איז דא ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם הטוב והמיטיב. דאס הייסט ברכת השבח. ברכת הרואה לכאורה בגדר ברכת השבח, לאמיר זאגן. ס'איז דא נאך א גדר. דאס איז א ברכת קידוש. יעצט, פארוואס האסטו נישט געזען די פוסקים זענען דערפון? ווייל איך האב עס אויפגעמאכט. אבער לאמיר, לאמיר, איך וויל ארויסברענגען וואס איך זאג. ברכת קידוש איז נישט איז נישט אין איינע פון די categories, ס'איז א ceremonial ברכה, די ברכה שטעלט אוועק א ceremony, די ברכה שטעלט אוועק וואס איז וואס מען טוט דא, דאס איז קידוש, דאס איז הבדלה, קידוש איז א ברכת המצוות? ס'איז נישט אשר קדשנו במצותיו וצונו לעשות קידוש, ס'איז א ברכת הנהנין? ניין, וואס איז עס יא? ס'איז א ברכה וואס שטעלט אוועק א מצב, ס'איז א ברכה וואס מען מאכט בדרך כלל על הכוס, ס'איז א קידוש, אדער הבדלה, אדער אדער ס'קען זיין ברכת אירוסין גייט אריין אין די גדר. ניין, קידוש לבנה איז ברכת השבח, לכאורה. כ'האב געזאגט קידוש לבנה איז ברכת השבח, ברכת הרואה type פון זאך, רואה לבנה בחידושה, איז מאכט ער א ברכה. ניין, דאס איז ברכת השבח, דאס איז ברכת הרואה, דאס גייט אריין אין די גדר פון ברכת השבח. ניין, איך רעד פון קידוש, איך רעד פון א ברכה ביי א ברית, אשר קידש ידיד מבטן, וואס איז די ברכה? ס'איז נישט קיין ברכת המצוות, ברכת המצוות האט מען שוין געמאכט נישט מצוות על המילה. יא, דאס איז א נייע מין ברכה, דאס איז א, ביי פדיון הבן איז דא אזא מין ברכה, אשר צג אגוז אפשר, ברכת בתולים וואס די אשכנזים האבן געהאט, וועלכע ברכה איז, איין מינוט, למעשה קידוש, הבדלה, ברכה פאר א ברית. יא? ברכת אירוסין איז א שאלה, אבער ס'קען זיין אזוי. יא, ברכת אירוסין קען זיין, ווייל ס'איז נישט קיין נארמאלע אשר קדשנו במצותיו וצונו, ווייל אפילו מ'זאגט יא אשר קדשנו במצותיו וצונו. ברכת אירוסין איז א סוגיא א שטיקל פאר זיך, ווער ס'מאכט עס, דער חתן מאכט עס, איינער אנדערש מאכט עס, anyway. אבער אפשר שבע ברכות איז בגדר דעם. יא, שבע ברכות. קיצור, ס'איז דא ברכות וואס זיי זענען אוועקצושטעלן א געוויסע situation. דאס איז א קידוש, ס'איז א ceremony, מ'שטעלט אוועק וואס איז וואס מ'טוט דא, so יעצט קומט אריין א שבת זכור, יא איז איז אונז רעדן מיר פון די וואך, ווייל די וואך איז פרשת ואתחנן, און ואתחנן שטייט די עשרת הדברות, איז די די עשרת הדברות אין יתרו שטייט זכור את יום השבת לקדשו, זכור זאגן חזל זכור בפה מיט א בעכער, יא דאס פון דארט קומט קידוש און וועגן דעם איז קידוש א דאורייתא, און וועגן דעם אפשר הבדלה איז אויך א דאורייתא, עיין רמב"ם שם שם, יא דאס איז די idea פון אוועק שטעלן א יעצע שבת, די ברכה פון אוועק שטעלן א יעצע שבת. פיין. איז מ'זאגט קידוש, וואס זאגט מען אין די ברכה פון קידוש? אשר קדשנו במצותיו וצונו לעשות קידוש ברוך הוא זיכרון למעשה בראשית, זכר ליציאת מצרים. איז עס, איז אונז האבן געפרעגט דעמאלטס, make up your mind. איז עס זיכרון למעשה בראשית אדער זכר ליציאת מצרים? כ'ווייס נישט, איך קען נישט טראכטן צוויי זאכן אין זעלבע צייט. איז די אמת איז, אונז האבן עומד געווען אז די קאמ, די פראבלעם איז שוין דא אין די עשרת הדברות. די עשרת הדברות אין פרשת יתרו שטייט נישט קיין ווארט וועגן יציאת מצרים. זכר שם שם סקאווער, סיי שם דארף זיך געמאכט שם שם אחד שם אחד פארוואס כי שי שם מוסר שם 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 ויורך ביום השביעי על כן ברך שם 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 קדשי אזוי שטייט אין פרשת יתרו, פרשת יתרו שטייט אז די סיבה פון שבת איז וועגן מעשה בראשית, און וואס שטייט אין פרשת ואתחנן, דא ביי אונז אין די פרשה שטייט שמור את יום השבת לקדשו, איז by the way ס'איז דא פארשידענע חילוקים אין די עשרת הדברות. רוב דערפון זענען ממש קלייניקייטן, א ו' דא א ו' דארט, וואס איז נאר פאר דרש, ס'איז נישט דא כאילו צו זאגן א נייע ענין. וואס איז פשט אין די חילוקים? צי משה רבינו האט נישט מקפיד געווען, ווייל ס'דאך משנה תורה משה רבינו זאגט עס אליין איבער, משה רבינו נישט מקפיד מיט א ו' ארויף א ו' אראפ, אדער אדער מאיזה אנדערע סיבה שהיא, ס'איז נישט דא אבער קיין עכטע זאך וואס מ'קען דא אריינלערנען אין דאס. וואו ס'איז ממש ממש א חילוק איז אין שבת. שבת איז א נייע פרשה אינגאנצן. נישט נאר אין די זכור און די שמור, נאר די גאנצע זאך פון שבת. און דאס האבן מיר געזען. וואס שטייט דא? שמור את יום השבת לקדשו, כאשר צוך ה' אלקיך. ששם תעבוד, ויום השביעי שבת, לא תעשה, וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים, והוציאך השם אלהיך משם ביד חזקה וזרוע נטויה, על כן צוך השם אלהיך לעשות יום השבת. פיין. נישט קיין ווארט וועגן מעשה בראשית. וואס שטייט? שטייט דא וועגן יציאת מצרים, וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים. און די שאלה דא איז ווי אזוי, וואס איז דא געשען? וואס איז די, איז דא געשען א accident? ווייל, ווייל ס'איז דא דא זכר למעשה בראשית, זכר למעשה בראשית, אונז אלע פארשטיין, און זכר למעשה בראשית איז זייער intuitive. און אין די תורה שטייט אין פרשת כי תשא אויך למשל אין זכר למעשה בראשית, וואס שטייט דארט? ושמרו בני שבת לשבת אותי ואינו בני שבת כשם שמות לשם שבת יום יום הנפש. יא? איז די idea כי שש ימים עשה השם את השמים וביום השישי שבת ונפש וינח ביום השביעי איז על כמה מאכט אסאך sense. עס מאכט אויך sense ווייל איך בין שובת. איך בין שובת אזוי ווי די אייבערשטער איז שובת. so ווען איך בין שובת זעה איך די אייבערשטער'ס שביתה. ווייל איך האב געארבעט זעקס טעג און יעצט ארבעט איך נישט. איז איז וואס ווערט וואס ברענגט זיך ארויס מיט דעם אז איך ארבעט נישט? וואס ברענגט זיך ארויס מיט דעם אז איך מאך נישט קיין מלאכה? איך זעה די אייבערשטער שובת זיין. ווי קומט אריין יציאת מצרים? יציאת מצרים איז א מורא'דיגע וויכטיגע זאך אין די תורה, מ'דארף לייגן תפילין יציאת מצרים, ציצית איז יציאת מצרים, די יום טובים זענען זכר ליציאת מצרים, מזוזה, כל מיני זאכן, אבער ווי קומט עס אריין אין שבת? ווי וואס איז שבת א זכר ליציאת מצרים? איז בכלל, מ'דארף דא אפלערנען, און ס'איז דא פארשידענע אנדערע מהלכים אין די ראשונים ווי אזוי זיי לערנען אפ, און איך מיין אונז האבן שוין discussed, איז ערשטנס למשל, געבן א דוגמא, אבן עזרא זאגט אז די טעם דא פון שבת איז אזוי, מען דארף לערנען די פרשה אזוי, שמור את יום השבת לקדשו, כאשר צוך ה' אלהיך ווי ביי די עשרת הדיברות, משה רבינו רעדט דא, דאס איז נישט עשרת הדיברות, דאס איז בעצם די עשרת הדיברות איז זכור את יום השבת לקדשו, און משה רבינו ווען ער זאגט איבער איז זאגט ער אזוי, שמור כנל, כנל, ווי כנל? אזוי ווי יעדער איינער געדענקט ביי די עשרת הדיברות וואס מען האט געשמועסט. יא ווייל דא בעצם, דאס איז נישט דבר השם, meaning אוודאי איז דבר השם איז די תורה, אבער דאס איז משה רבינו איבערזאגן דבר השם, כאילו גאנץ ספר דברים איז משה רבינו רעדט, יא משה רבינו רעדט כמעט די גאנצע צייט. אונז גיימיר געבן אמאל א שמועס וואס די idea פון משה רבינו רעדן וואס דאס מיינט, און ווי אזוי מען קען עס זען אין ספר דברים גופא, דאס איז א גרויסע שמועס פאר זיך, איך וויל נישט יעצט אריין אין דעם. און וואס שטייט דא איז אז אזוי שמור את יום השבת לקדשו טו נישט קיין מלאכה כאשר צוך השם אלהיך פארוואס ווייל זכר למעשה בראשית אה און וועגן דעם שש ימים תעבוד וכל מלאכתך און יעצט איך זאג דיך איין זאך וואס איך האב דיך נישט מסביר געווען דעמאלטס איז עבדך ואמתך פארוואס ארבעט נישט עבדך ואמתך? דאס זאל איך זאגן אזוי, דו ווייסט פארוואס? ווייל וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים, די שביתה איז עבד, דאס איז זכר ליציאת מצרים, פשט אזוי, שבת לעולם נישט קיין זכר ליציאת מצרים. די פרט, די טעמא דקרא פון שביתת העבד איז, ווייל וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים, און די אייבערשטער האט דיך ארויסגענומען, איז דא למען ינוח עבדך ואמתך כמוך, איז בעצם אזוי ווי דו פארשטייסט וואס דאס מיינט צו זיין א עבד, איז איז און ממילא איז יעצט ווען דו ביסט שובת, זאל דיין עבד אויך שובת זיין למען ינוח עבדך ואמתך כמוך, פארוואס? ווייל וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים און דו ווייסט וואס ס'מיינט צו שקלאפן ווי א ווי א עבד, און די אייבערשטער האט דיך ארויסגענומען און דיך געטון די טובה, זאלסטו טון די טובה צו דיין עבד. און ממילא איז נישט פשט אז שבת האט צוויי טעמים. שבת האט איין טעם, און דאס איז זכר למעשה בראשית. און וואס איז די נקודה של ישראל ווי דאס זכר ליציאת מצרים? דער רמב ם ווען ער deal ט מיט די פראבלעם איז, by the way ס'איז דא, איז אזוי, ס'איז דא ראשונים, די חזקוני מיין איך, איך ווייס נישט איך האב דא חזקוני, דאס איז חזקוני נאר נאר דא אויף די חזקוני אין אין אין, איך האב נישט דא חזקוני, אבער איך האב געזען די חזקוני פריער זאגט, אינטערעסאנטע נקודה. בעצם ער זאגט אז ס'דא צוויי טעמים אין שבת, און די אידן גלייך נאך יציאת מצרים האט מען נישט געדארפט, זענען נאך נישט געווען אין די level וואס מען זאל רעדן מיט זיי, meaning זכר למעשה בראשית איז מער א basic, מער א basic זאך, זכר למעשה, זכר ליציאת מצרים איז אפשר א טיפערע נקודה, און דאס זענען זיי נאך נישט געווען גרייט צו הערן גלייך ווען מ'איז ארויס פון מצרים, משה רבינו נאכדעם האט געזאגט בעצם ס'איז דא נאך א גאנצע alternative מהלך אין שבת וואס ענק זענען נישט געווען גרייט צו פערציג יאר צוריק, און יעצט בין איך עס ענק מגלה, איך וויל עס נישט איך וויל עס נישט זאגן ווייל מ'דארף קוקן אינעווענדיג און איך געדענק נישט פונקטליך וואס אויסווענדיג, so so עיין שם אין חזקוני, איך מיין ער האט דא א אנדערע מהלך אז ס'איז טאקע יא דא בעצם צוויי טעמים, און און די תורה דווקא נישט געקענט זאגן מאיזה סיבה שהיא די טעם פון יציאת מצרים גלייך נאך יציאת מצרים. איז אזוי, דער רמב ם זאגט, דער רמבן ברענגט א רמב ם, און דער רמב ם זאגט אזוי, לעולם, ס'איז דא צוויי נקודות דא, מ'דארף צוטיילן שבת אין צוויי. לאמיר זען די רמב ם אינעווייניג, ס'איז דער רמב ם אין מורה, חלק ב', פרק, כ'מיין כ"ב, ניין, וועלכע פרק? רמב ם ברענגט עס דא. ל' א'. איז זאגט דער רמב ם אזוי, אז ס'איז דא צוויי מהלכים אין שבת, ס'איז דא צוויי מהלכים אין שבת, איז אזוי. איז אזוי. ערשט זאגט ער אז היות מציאות השם און דאס אז די אייבערשטער איז מחדש די בריאה, היות דאס איז אזא וויכטיגע יסוד אין אידישקייט, איז זאגט ער אזוי, כי השקפות אם לא יהיה להם מעשים לבססם ולפרסמם ולהנציחם בהמון לא יתקיימו. כדי אן ideal זאל זיך קענען האלטן באמת און די עולם זאל קאכן אין דעם און מען זאל עס געדענקן, ווייל פשט איז דו קענסט האבן fundamentals, אבער אויב דו ווילסט די fundamentals זאל זיין עפעס וואס מען לעבט מיט דארפסטו האבן א concrete זאך ווי ווי ס'ברענגט ארויף ווי ס'קומט ארויף, און ממילא אויב די אויב שבת אויב אויב דאס אז די אייבערשטער האט באשאפן די בריאה אז דאס איז די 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 אייבערשטער איז קדמון פאר די גאנצע בריאה און די גאנצע בריאה איז נאר א extension פון רצונו וכו' און וואס דאס איז בעצם די יסוד פון די גאנצע תורה, מוזטו האבן עפעס וואס א מעשה וואס מען טוט און דאס וועט אריין קנאקן ביי אונז אין קאפ די יסוד, וואס דאס איז בעצם די idea וואס מען ליינט קרישמע אזויפיל, קשתם לא תדעך ותבן עיניך וספת ממזר בשעריך, פארוואס מען דארף ליינען קרישמע און ווייל מען חזר'ט זיך איין די יסוד פון יחוד השם, היות יחוד השם איז אזוי וויכטיג, ממילא דארף מען כסדר רעדן אין דעם און כסדר קאכן אין דעם. און יחוד השם איז נישט נאר אז ס'איז נאר דא איין אייבערשטער עס איז נישט דא צוויי, און ער איז האט נישט קיין גוף און ער איז נישט מוגבל און וכו' וכו' וכו', נאר אויך אז אונזער בריאה און אונזער וועלט וואס דאס exist נאר ווייל ער האט עס באשאפן אין זעקס טעג, דאס איז א ריזיגע יסוד, און היות דאס איז אזא וויכטיגע יסוד וועגן דעם דארף מען האבן איינמאל א וואך וואס דאס איז א טאג וואס איז מיוחד צו קאכן אין די נקודה, און ווי אזוי שטעלט מען דאס אוועק? דורך דעם אז מען ארבעט נישט און די און אה, זאגט ער אזוי. לפיכך, נצטווינו בקידוש היום הזה, מען דארף מקדש זיין היום כדי שיתבסס יסוד חידוש העולם, ויתפרסם במציאות כאשר ישבתו כל בני אדם יום אחד, מען זעט אלע מענטשן רוען אין איין טאג, וכאשר ישאלו מה טעם הדבר, א גוי גייט אדורך און פרעגט א איד פארוואס פארוואס ארבעטסטו נישט, זאגט ער ווייסט וואס איך ארבעט נישט, ווייל די וועלט וואס זעט דיך אויס אזוי איז א מציאות ווי עס איז געווען דא זייט בריאת זייט בריאת העולם, זייט forever, זאלסטו וויסן ניין, אז די וועלט איז נישט דא זייט forever, איך רו בדוגמת עליון אזוי ווי דער אייבערשטער האט גערוהט, דער אייבערשטער וואס האט באשאפן א וועלט, און ממילא די וועלט איז נישט געקומען פון זיך אליינס, און ממילא יעדע מאל א מענטש רוהט שבת און דאס איז א מאדנע זאך א מענטש זאל stop ן אינמיטן די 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 schedule און יעדער איינער דארף וויסן אז יעדע איד איז Saturday blocked off ער קען נישט אויפהייבן די phone ער קען נישט ארבעטן ער איז נישט אין די פעלד און ער פארלירט געלט אויף די חשבון און whatever איז און יעדער איינער פרעגט וואס מה מה כל הרעש זאגט די זאגט די איד צוריק וואס הייסט פארוואס ווייל איך אזוי ווי די אייבערשטער וואס האט באשאפן די וועלט רו אויף די זיבעטע טאג. פיין. וכבר נאמר במצוה זו שתי עילות שונות. שטייט צוויי, דא דא צוויי מהלכים. מפני שהן לשני ענינים שונים. דא דא צוויי אנדערע ענינים אין שבת, און ס'איז דא צוויי אנדערע, ס'איז דא צוויי אנדערע ענינים אין די idea פון שבת, און ממילא ס'שטעלט זיך אויס אין צוויי אנדערע פלעצער. לפי שנאמר מטעם קידוש השבת בעשר דיברות הראשונות כששת ימים אזוי ווי מ'האט יעצט געשמועסט אז די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט. ואמר במשנה תורה וזכרת כי עבד היית במצרים על כן ציווך השם אלקיך לעשות יום השבת. וזה נכון, כי הואיל ובדבר הראשון היא כבוד היום וקידושו, כמו שאומר על כן ברך השם את יום השבת ויקדשהו, זה הוא לא שייך לעילה כששת ימים. זאגט ער אזוי. ער זאגט אזוי אז אז די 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 כבוד פון שבת, די קדושה פון שבת, דאס איז אוועקצושטעלן די idea פון פון חידוש העולם, און דאס אז מען טאר נישט ארבעטן, כאילו ער צוטיילט עס אויף צוויי זאכן. צוויי זאכן איז דא דא. איין איין ענין אין שבת, דאס אז ס'איז דא דא א הייליגע טאג, דאס אז מ'דארף עס מאכן קודש להשם, איך בין איך בין נאר מסופק ווי מ'קען דאס צוטיילן, איך בין נישט זיכער ווי ס'צוטיילט זיך, אבער די קדושת השבת וכיבוד יום השבת, די כבוד, נישט כיבוד, די כבוד און די קדושה פון שבת, דאס איז זכר למעשה בראשית. אבער דאס אז דו אז דו ארבעטסט נישט out of choice, פארוואס ארבעטסטו נישט? דו האסט א choice, דו קענסט מאכן א choice. ס'איז נישט פשט אז איינער צווינגט דיך און ער שמייסט דיך מיט א מיט א מיט א strap אז דו מוזט יעצט ארבעטן, יא? די liberty ווי דו האסט. אז דו אז דו ארבעטסט נישט, דאס איז זכר ליציאת מצרים. פארוואס? ווייל די עצם fact אז דו קענסט מאכן די choice נישט צו ארבעטן, וואס די choice קען א עבד נישט מאכן, און ממילא שבת וועט דא טון צוויי זאכן, איין זאך איז אז ס'וועט דיך דערמאנען פון מעשה בראשית, ווייל אזוי ווי דער אייבערשטער האט גערוהט רוהסטו אויכעט, דאס איז איין aspect, דאס איז דאס איז מער א א קום ועשה aspect פון פון קדושה אין שבת, דאס איז די זכור עלעמענט פון שבת, אז שבת ברענגט דיך צו מעשה בראשית, און די די קדושה, דאס אז די אייבערשטער איז מקדש שבת, דאס ברענגט דיך צוריק צו מעשה בראשית. אבער נאכדעם איז דא א שומר עלעמענט, די fact אז דו ארבעטסט נישט, דאס די שמירת שבת, די fact אז דו ארבעטסט נישט אויף שבת און דאס איז א choice וואס נאר א בן חורין קען מאכן, איז דאס וועט דיך ברענגען צו דאנקן די אייבערשטער אויף שבת, אויף דאס אז דו ביסט א בן חורין. הללו עבדי השם ולא עבדי פרעה. איז בעצם וואס לויט די רמב ם איז דא דא צוויי נקודות אין שבת, די עיקר מהות היום, פשט אזוי. אוודאי די רמב ם איז מסכים אז די מהות היום השבת איז אוועקצושטעלן די גרעסטע יסוד אין אידישקייט וואס דאס איז דא, און דאס איז די עולם איז נישט קדמון, און דאס איז אז די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט מרצונו, און דאס איז שבת געקומען אוועקשטעלן. נאר ס'איז דא נאך אן עלעמענט, אז אויב דו וועסט טראכן ווי קען זיין אז איך האב די liberty אפצומאכן ווען איך ארבעט און ווען איך ארבעט נישט, א עבד האט דאך נישט די option, און נישט צו לאנג צוריק בין איך געווען א עבד און איך האב נישט געהאט די option, וועסטו מכיר טובה זיין די אייבערשטער יעדע שבת. איז זכר ליציאת מצרים בעצם לויט די רמב ם נישט בעצם אין די גאנצע שבת, ס'איז נישט אז שבת האט דא צוויי ענינים, שבת איז זכר למעשה בראשית, נאר שבת, די fact אז דו קענסט היטן שבת, דאס וועט דיך ברענגן צו דאנקן די אייבערשטער, און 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 צו זיין צו האבן הכרת הטוב צום אייבערשטן, אז דיין גאנצע, יעצט אוודאי, די גאנצע ברית וואס דו האסט מיט די אייבערשטער איז א דאנק דעם אז די אייבערשטער האט דיך ארויסגענומען פון מצרים, און און און. און און במילא ס'איז נישט קיין קליינע הכרת הטוב, ס'איז נישט כאילו אז, ס'איז נישט קיין שכוח, ס'איז דיין, ער האט דיך געגעבן דיין גאנצע זיך, right? דיין גאנצע עצמאות, דיין גאנצע דאס אז דו ביסט א דיך און דו קענסט אפמאכן, איז א מורא'דיגע זאך. אבער בעצם דאס איז די ענין. ס'זאגט וזכרון חסדי השם עלינו שהניח לנו מתחת סבלות מצרים, וכאילו חסד כללי, באמיתת השקפת העיונות ותקינת המצב הגופני. אז און אלץ וואס יציאת מצרים איז כולל אין דעם, יא יציאת מצרים איז כולל אין דעם, זיי מ'זעט אין די הגדה, איז דא א מתחיל בגנות ומסיים בשבח, איז דא א גנות מתחילה עובדי עבודה זרה אוהב עיני, איז דא א גנות פון עבדים היינו לפרעה במצרים, און ביידע פון די נקודות איז מען דאנקבאר אויף שבת, אז איך קען יעצט שובת זיין ווייל איך בין נישט אין מצרים ווייל די אייבערשטער האט מיך ארויסגענומען, און וועגן דעם איז שבת זכר ליציאת מצרים ווייל איך האב די option צו רוען. פיין. איז דאס איז בעצם איז אזוי איז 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 אזוי. לויט די אבן עזרא וואס אונז האבן געזען א מינוט צוריק איז ווען מען זאגט זכר ליציאת מצרים שבת איז נישט עכט. be real, שבת איז נישט עכט זכר ליציאת מצרים. שבת איז זכר למעשה בראשית. און די איז דא א פרט אין הלכות שבת וואס האט צו טון מיט שביתת עבד וואס דאס איז זכר ליציאת מצרים. לויט די רמב ם איז שבת בעצם בגדול איז טאקע זכר למעשה בראשית, דאס איז די עיקר ענין פון שבת, נאר די fact אז דו קענסט מאכן שבת און איז מתחילה עובדי עבודה זרה ועכשיו קבעונו לפני מקום עבדנו במצרים ויצאנו שם ונקח משם, יעדע שבת בעצם די fact אז דו קענסט מאכן די choice צו רוען שבת איז נאך א סדר נאכט, ס'איז אוודאי די fact אז איך קען יעצט שרייען כשש ימות השם את מים ותביא אורך ביום השביעי, די זאך אליין איז די גרעסטע הכרת הטוב וואס איך דארף האבן צום אייבערשטן. דער רמבן האט נישט ליב די פשט. ווייל דער רמבן האלט אז נישט רוען מיינט גארנישט. טויזנט מענטשן, I'm sorry, נישט נישט רוען, נישט ארבעטן. דער רמבן'ס טענה אויף די רמב ם איז, ער מאכט א סיכום אויף די רמב ם, וגם זה אינו מחוור אצלי, איך האב דאס נישט ליב. אגב, סתם הערה, אז די סיבה פארוואס די רמבן ברענגט די אבן עזרא וואס מ'האט געשמועסט פריער און ער זאגט אז ס'איז נישט אמת. וויאזוי ווייסט די רמבן אז אבן עזרא'ס פשט איז נישט אמת? וואס אונז האבן געשמועסט א מינוט צוריק, זאגט ער ווייל אין קידוש זאגט מען אז שבת איז יא זכר ליציאת מצרים, און לויט דיך איז שבת נישט זכר ליציאת מצרים, נאר א נקודה פון מנוחת העבד, נאר דאס, זאגט די זאגט די רמבן פאר די אבן עזרא, דו זאגסט דאך קידוש יעדע פרייטאג צונאכטס, און דו אליין זאגסט אין קידוש אז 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 שבת איז יא זכר למעשה בראשית, ליציאת מצרים, ברענגט ער דעם. וואס? אוודאי זאגט מען, אבער ס'איז, מען זאגט אויך זכר ליציאת מצרים, און לויט די אבן עזרא איז שבת נישט זכר ליציאת מצרים. ניין, איז again, דאס איז צוויי נקודות, לויט, אונז האבן געלערנט אזוי, דערווייל האבן אונז געלערנט א מהלך פון אבן עזרא, וואס דאס איז אז די פרט פון, הא? אבן עזרא. ניין, חזקוני איז נאך א פשט. איז די חזקוני האבן אונז נישט געזען אינעווייניג ווייל כ'האב נישט קיין חומש, אויב דו גייסט מיך ברענגען די חומש דברים דארט יענע הויז וואדער וועל איך דיך קענען זאגן די חזקוני. איז איז די סיבה וואס די רמבן נעמט נישט אן די אבן עזרא איז ווייל קידוש זאגט נישט אזוי. קידוש זאגט תחילה ווי אזוי הייבט מען אן דארט? כי רצו בשבת קדש בעבור זכרון זכרון למעשה זכרון למעשה בראשית תחילה מקרא קודש זכר ליציאת מצרים. איז זכר ליציאת מצרים מיינט אז ס'איז יא א זכר ליציאת מצרים. פיין. זאגט די רמבן, איך האב נישט ליב נישט די אבן עזרא און נישט די רמבם. פארוואס האב איך נישט ליב די רמבם? כי בהיותנו שובתים ולא נעשה מלאכה ביום השביעי, אין לנו בזה זכרון ליציאת מצרים, ואין לרואה אותנו בטלה מן המלאכה ידיעה בה, רק כשאר כל מצוות. די רמבן זאגט אז מען זעט דא נישט יציאת מצרים. ווען אמאל דו זעסט א מצוה, ווען א מצוה איז א זכר פאר אנדערע זאך, איז דו זעסט א מענטש טון עפעס, למשל, יא, זעסט א מענטש שובת זיין, כ'מיין די עומק וואס, again, איך וויל נישט, איך וויל נישט נעמען אחריות אויף וואס איך גיי זאגן פשט אין די רמבן, אבער כ'מיין ווי די רמבן'ס טענה קעגן די רמבם איז אזוי, אז ווען דו זעסט א מענטש שובת זיין ווייל די אייבערשטער איז שובת, איז די צוויי זאכן זענען היינו הך, ס'איז די זעלבע זאך, יעדע מאל דו זעסט איינער טוט א זכר פאר עפעס אנדערש וואס reflect יענע זאך, דו עסט מצה, פארוואס עסטו מצה? לחם עוני, דו עסט די לחם עוני, יעדער איינער זעט לחם עוני, פארוואס עסטו נישט קיין ברויט? אה, עסט לחם עוני, לחם עוני דעמאלטס. דאס איז דאס איז א standard זיכרון, ווען דו טוסט עפעס וואס commemorate עפעס אנדערש, דארפן די צוויי זאכן reflect ן איינער דעם צווייטן. בסוכות, בסוכות שבתי בני ישראל, beautiful. וכהנה. יא, יעצט, דא איז דא אזוי, דו ביסט שובת, און וואס ביסטו שובת, וואס איז די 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 שביתה? זכר ליציאת מצרים! ווער איז זכר? ווער זעט א מענטש שובת זיין טראכט פון יציאת מצרים? ווי אזוי האסטו געבויט די bridge? אוי ביסט א ריזיגע למדן און די לערנסט רמבם וועסטו פארשטיין ס'איז דא א bridge. די זאכן ארבעט נישט אזוי. די שאלה איז צו די מהות היום אין אין עשרת הדיברות זאגט אז די אז אז יעדע מענטש ווען ער וועט שובת זיין עט ער מאכן א חשבון אז ווי אזוי קען איך שובת זיין? לכאורה איך האב די choice, ווי אזוי האב איך די choice? ווייל איך בין אמאל געווען עבד היינט אבער נישט. די שטיקל תורה איז צו לאנג. די קענסט מאכן די שטיקל תורה אויף יעדע מצוה. איז יעדע מצוה זכר ליציאת מצרים? עס איז זאגן יעדע מצוה ווי אזוי וועלכע choice צו טון כך וכך, אוי איך בין נישט קיין עבד, איך בין נישט קיין עבד איך קען מאכן מיינע אייגענע decisions. פיין, דאס איז א שמועס. מיר גייען נישט מיט דעם מדרש יעצט. anyway, איז זאגט דער רמבן, powerful ווערטער וואס ממש, איז דער רמבן לשיטתו, און דער רמבן האבן אונז געשמועסט באריכות אין פרשת יתרו, עיין שם שם, איך וויל פשוט טייטשן די ווערטער רמבן, ווייל ס'איז מורא'דיג הערליך. דער רמבן זאגט אזוי, שבת האט איין טעם, וואס איז די טעם פון שבת? אז די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט. און ווען מען רעדט פון די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, ליגט אין דעם, די אידישע אמונה פון די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט ליגט אין דעם צוויי נקודות. נישט נאר אז די אייבערשטער איז קדמון פאר די וועלט, און די אייבערשטער איז דער וואס האט באשאפן די וועלט, און די וועלט איז נישט עלטער פון די אייבערשטער, און אלץ וואס איז געשען דא איז מרצונו וכו'. דאס איז איין זאך. די צווייטע ענין איז, אז די, אז והוא ראיה, again, גייט איינער זאגן, ווער זאגט אז די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט? prove it. אה. prove it, איך דיך זאגן, קוק, יציאת מצרים, דו זעסט אז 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 ס'טוט זיך א קריעת ים סוף, ווי געשעט א קריעת ים סוף, ווי געשעט דם צפרדע כינים און רעב שכין, וויאזוי געשען די זאכן? נאר איינער וואס האט באשאפן די וועלט, וואס ער האט access צו די code, ער קען, ער קען rewrite ן די code, right? ס'איז דא א code וויאזוי די וועלט קלאפט, און קיינער קען נישט חוק נתן למשה לשנות את תפקידם, די גאנצע בריאה פארט אויף א סיסטעם און מ'קען עס נישט רוקן, און פלוצלינג משה רבינו זאגט ס'גייט זיך שפאלטן א ים שפאלט זיך א ים, איז על כרחך איז די איז איז דא דא access דער וואס האט געשריבן די code. איז וואס די רמבן זאגט איז אז שבת איז זכר למעשה בראשית. אבער יציאת מצרים יציאת מצרים איז א זכר פאר שבת. איז beautiful ווערטער. ער זאגט אזוי. שבת איז זכר למעשה בראשית. ווי אזוי קען איך prove ן מעשה בראשית? פון די פאקט אז די אייבערשטער איז involved אין די וועלט און ער פירט די וועלט און ער טוט מה שבא לו, ער פירט, די ווערטער פון די רמבן איז הייליגע ווערטער, ער זאגט אזוי, כי בעבור היות יציאת מצרים מורה לאלהי, לאמיר אנהייבן א שורה פריער, אבל יהיה בו זכר למעשה בראשית, שנשבות ביום הש ביום ששבת השם וינפש, דאס איז די classic לחם עוני, מצה מצה, כי בסוכות הושבתי, איז איך בין שובת שבת ווייל די אייבערשטער איז שובת שבת, ווייל די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט. וראו יוסף למה כי בא וראה יוסף יציאת מצרים מולה לה' קדמון מחדש חפץ ויכול אז די יציאת מצרים prove ט אז ס'איז דא א אלהי קדמון און אז די אלהי קדמון איז מחדש די בריאה יעדע מינוט ווייל ער קען מחדש זיין היינט אנדערש ווי נעכטן. און ער קען כסדר טוישן, און ער איז ער איז ער איז חפץ ויכול, ער קען האט די ability, און ער האט actually interest, און ער טוט זאכן based אויף זיין ווילן, דאס איז אלעס די messages וואס די תורה שטעלט אוועק אין יציאת מצרים, עיין רמב"ן סוף פרשת בא שם שם, איז די נקודה, דאס איז די message פון יציאת מצרים, יציאת מצרים די message איז אז די אייבערשטער איז engaged און involved און ער איז א כל יכול און און די גאנצע אמונה שמועס פון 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 וואס א איד גלייבט איז אלץ האט זיך אויסגעשפילט ביי יציאת מצרים, דאס האט מען איז ממילא יציאת מצרים האט געפראווט שבת. זאגט די רמב"ן. על כן אמר מכאן אזוי, אם יעלה בלבך ספק על השבת, המורה על החידוש והחפץ והיכולת. ער זאגט אזוי, שמור את יום השבת לקדשו, כאשר ציווך השם אלהיך. אזוי ווי אונז האמיר געשמועסט, ווען האבן אונז דאס געשמועסט? לוחות ראשונות. און וואס האב איך ענק דארט געזאגט וואס איז טייטש אין שבת? אז די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, איי, עט איינער טענה'ן, ווער זאגט, עט איינער זאגן אז שבת איז א וואקלדיגע ענין, זאג איך דיך ווי אזוי גיי איך פראווען שבת, איך גיי פראווען שבת, זאגט ער תזכור מה שראו עיניך ביציאת מצרים שיהיה לך לראיה לזכות, והנה, קומט דאך אויס, שבת איז זכר ליציאת מצרים, יא, meaning, דאס אז אונז רוען אין שבת, און אונז זענען האבן א ספק אין דעם, און מיר טראכטן פון יציאת מצרים, און יציאת מצרים איז זכר לשבת, יציאת מצרים, וואס איז יציאת מצרים איז serve ט נישט, יציאת מצרים איז א means to an end, יציאת ווען אונז זאגן מיר ביי קידוש זכר ליציאת מצרים מיינען אונז נישט אז שבת איז בעצם זכר ליציאת מצרים, ניין, אונז זאגן מיר אז שבת איז זכר למעשה בראשית, און ווי אזוי קומען אונז צו צו זכר למעשה בראשית, דורך דורך די channel איז די proof איז יציאת מצרים. אבער איך מיין אז איך מיין אז מ'קען דא זאגן אזא מהלך. כ'מיין מ'דארף צוריק גיין צו די, so רש"י דא אויפן פלאץ אין ואתחנן זאגט צוויי ווערטער און איך האב געהאט א גרויסע הערה אין די רש"י און איך מיין אז איך מיין אז מ'דארף דאס גוט אוועקשטעלן ווייל איך מיין דא איז דא נאך א מהלך און קען זיין ס'איז קרוב צו די מהלך ס'איז נישט וואס די רמב"ם זאגט אבער ס'קען זיין קרוב לזה. רש"י זאגט. וזכרת כי עבד היית, על מנת כן פדאך, וועגן דעם האט דער אייבערשטער אויסגעלייזט, שתהיה לו לעבד ותשמור מצוותיו. משה רבינו זאגט זאלסט היטן שבת, וזכרת ווען דו היטסט שבת, כי עבד היית בארץ מצרים, והוציאך ה' אלקיך משם, זאגט זאגט נטיו על כן ציווך ה' אלקיך לעשות יום השבת. זאגט רש"י, וואס וואס האב איך דערפון פון וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים? פארוואס דארף איך געדענקען מצרים? זאגט רש"י, וזכרת כי עבד היית, און פארוואס און על כן, די אייבערשטער האט דיך אויסגעלייזט פארוואס? אז דו זאלסט היטן שבת, אז דו זאלסט אים זיין א עבד. איז גייען מיר צוריק צו אלטע שמועס וואס אונז האבן געהאט אויך דארט אין פרשת יתרו, וועגן דעם ער גיבט אויס די, אבער איך זאג עפעס דא וואס איך האב נישט דארט געזאגט און אפילו אויב איך האב עס דארט יא געזאגט איז געווען א טעות ווייל איך האב נישט עומד געווען אויף דעם ביז יעצט. איז די נקודה איז אזוי, די נקודה איז אז דער אבן עזרא פרעגט בשם רבי יהודה הלוי פארוואס שטייט אנכי ה' אלהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים, אונז האבן גערעדט פון שבועות ביינאכט, מיר געלערנט א גאנצע נאכט, ביסט דא געווען יאסי? ס'איז געווען מעין עולם הבא, ממש מורא'דיג. anyway, איז אונז האבן גערעדט שבועות ביינאכט וועגן די נקודה. אנכי ה' אלהיך אשר הוצאתיך ממצרים מבית עבדים. איז די נקודה פון פון פארוואס שטייט נישט אשר בראתי שמים וארץ? אנכי ה' אלהיך אשר בראתי שמים וארץ. ס'איז דא אין דעם פארשידענע אנדערע מהלכים. די אמת איז לפי די רמב"ן וואס אונז האבן יעצט געשמועסט, וואס איז די רמב"ן'ס תירוץ פאר דעם? ווייל ס'איז טאקע ס'איין אח. אנכי ה' אלהיך ממצרים מבית עבדים איז proof אשר בראתי שמים וארץ. ווייל אשר בראתי שמים וארץ איז נעכטיגע נייעס. ווער ווייסט אשר בראתי שמים וארץ? דו ווייסט בראתי שמים וארץ? ניין אבער אויב אנכי ה' אלהיך ממצרים מבית עבדים, דו האסט געזעהן יציאת מצרים ווייסטו יעצט אז בראתי שמים וארץ. אבער ס'איז דא א אנדערע נקודה. און די נקודה איז אז די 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 message, די תביעה וואס דער אייבערשטער האט צו דיך, דער אייבערשטער קומט צו א איד און דער אייבערשטער זאגט אים היט שבת, זיי נישט מלווה בריבית, היט די תורה, זיי א ערליכע וואוילע גוטע איד. זאגט די זאגט די איד, רבי לעבן, וואס ווילסטו פון מיר, גיי צו א צווייטן, why did you pick on me? זאגט דער אייבערשטער, וואס הייסט why? די גאנצע תורה, דער אייבערשטער זאגט אנכי ה' אלהיך, און פאר דו שיקסט מיך אוועק, פאר דו הענגסט אויף די phone, אשר הוצאתיך ממצרים מבית עבדים, איך own דיך, פארוואס האב איך דיך, פארוואס own איך דיך? ווייל you owe to me, איך האב דיך ארויסגענומען, דו ביסט געווען א עבד, איך האב דיך ארויסגענומען. הללו עבדי השם ולא עבדי פרעה. איז וואס יציאת מצרים זאגט, יציאת מצרים זאגט די נקודה, אז אז די יציאת מצרים שטעלט אוועק די relationship וואס די אייבערשטער האט מיט די איד. וואס איז די relationship? אז איך האב דיך ארויסגענומען ווען דו ביסט געווען א עבד, און אלע אנדערע עבדים פון אלע אנדערע societies זענען דארט געבליבן און קיינער האט זיי נישט ארויסגענומען, ווייל זייערע געטער לא אלהים המה. אבער ס'איז געווען איין איין people דארט אין מצרים פון אלע slave peoples איז געווען איין people וואס זייער גאט האט זיי ארויסגענומען. און דו ביסט ארויסגעגאנגען פון מצרים, אנכי השם אלהיך אשר הוציאך ממצרים מבית עבדים, און וועגן דעם לא יהיה לך אלהים אחרים על פני. זאגט, זאגט, איך גיי עס blame ען אויף רשי, זאגט רשי אז דא איז דא צוויי independent שבת, נישט אזוי ווי, נישט די אבן עזרא, און נישט אזוי ווי די רמב ם אפילו, און נישט אזוי ווי קיינעם. יעדער איינער זאגט דא וואס אונז האבן געזען ביז יעצט, אז ס'איז דא דא בעצם איין שבת, דאס איז זכר למעשה בראשית, די שאלה איז ווי מ'קומט אן אהין. און יא דאס איז די פארשידענע אנדערע מהלכים, און לויט די רמב ם זכר ליציאת מצרים בעצם איז א זייטיגע נקודה, סתם הכרת הטוב וואס זאלסטו האבן צום אייבערשטן. דעם זין ס'קען זיין ס'ליגט אין די רמב ם, אבער איך מיין ס'איז אביסל מ'דארף עס ארויסברענגן, און דאס זע איך מער אין רש י, אז דא דא ניין, דא דא א independent function פון שבת, וואס בעצם אפילו די אייבערשטער זאל באשאפן די טעג די בריאה אין פערצן טעג, און ער וואלט נישט שובת געווען, וואלט נאך אלץ געווען א סיבה צו מאכן א שבת. און וואס איז דאס? ס'איז א טאג וואס. ערשט מיר רעדן וויאזוי די זכר, נאכדעם ווען מיר רעדן וויאזוי די זכר איז. אבער די function מיט די טאג איז נישט אז די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, ס'איז די טאג וואס וואס שטעלט אוועק און ס'איז celebrate און ס'איז מקדש די relationship וואס איך האב מיט די אייבערשטער. וואס איז שבת? שבת איז די טאג וואס וואס שטעלט אוועק וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים ויוציאך ה' אלקיך משם, איז מיין איז נישט די אייבערשטער וואס האט באשאפן שמים וארץ, ס'איז דא אנכי ה' אלקיך אשר בראתי שמים וארץ, אונז רעדן מיר נישט פון דעם. by the way אונז רעדן מיר יא פון דעם, פרשת יתרו, ס'איז א מורא'דיגע וויכטיגע נקודה, מורא'דיג וויכטיג, זכרון למעשה בראשית, זייער וויכטיג, אבער אונז גיימיר יעצט נישט focus ן אויף דעם, אונז גיימיר focus ן אויף א אנדערע נקודה, און דאס איז דער גרויסער באשעפער וואס האט באשאפן די וועלט, אני מאמין היה הוה איך ווייס נישט, געדענק נישט ווי מ'זאגט דארט, עשה הוה ועושה ויעשה לכל המעשים, יענער אייבערשטער, וואס האב איך מיט אים? זאג איך, ער האט דיך personally גע choose ט, ער האט דיך ארויסגענומען פון מצרים, און ממילא שבת ווען מ'זאגט זכר ליציאת מצרים שטעלט אוועק אז על מנת כן פדאך, ער האט דיך ארויסגענומען ווייל ער האט דיך בוחר געווען און וועגן דעם דארפסטו היטן שבת, וועגן דעם ביסטו מחיוב אין די תורה, איז דאס אז דו ביסט א עם הנבחר, דאס אז דו האסט א ברית מיט די אייבערשטער, דאס איז די נקודה פון יציאת מצרים. ווי זעהט מען עס אין שבת? איך מיין אז די רמב ם איז גערעכט, איך פארשטיי נישט וואס די רמבן האט אזעלכע טענות אויף אים, איך מיין די רמב ם האט א מורא'דיגע נקודה אז גיי רעד מיט א slave אין די eighteen hundreds אין די South און פרעג אים צו ער האט פינף מינוט צו זיצן, נישטא אזא זאך. שובת זיין איז די antithesis פון עבדות. די מהות פון עבדות איז אז דו ביסט נישט קיין אייגענע מענטש, דאן בין איך גארנישט, נישטא קיין איין עלעמענט, דו own סט נישט דיין choices. right? און דו דארפסט זיין אין די cotton field פון פינף פארטאגס ביז צענע ביינאכט, און נישטא קיין breaks, איז א גאנצע טאג דארפסטו שמאכטן און ארבעטן און שוויצן, און אך און וויי אויב דו שטעלסט דיך אפ א מינוט א נישט. איז דאס אז איך דאס אז איך ארבעט נישט היינט, איז איך בין זייער conscious וועגן דעם, ווייל צען יאר צוריק האב איך געדארפט ארבעטן. איז וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים, איז וועסטו געדענקען אז דו ביסט געווען א עבד, און ווי אזוי ביסטו נישט א עבד ווייל די אייבערשטער האט דיך ארויסגענומען, וועגן דעם האט די אייבערשטער די רעכט צו זאגן וואס צו טון, איז על כן די על כן, וואס שטייט דא? ויוציאך ה' אלקיך משם ביד חזקה ובזרוע נטויה, על כן ציווך ה' אלקיך לעשות יום השבת. און ממילא ווען אונז זאגן מיר שבת איז דא דא צוויי independent שבתים. איינס איז א cosmic שבת. און מען דארף בעצם, איז די cosmic שבת איז זכור. זכור נעמט דיין קאפ צוריק טויזענטער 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 יארן, right? זכור, דו דארפסט קוקן זייער ווייט, צומאכן דיין אויגן, ווען מ'זאגט זכור דארף מען צומאכן די אויגן, פארוואס? ווייל מ'קען נישט געדענקן מיט אפענע אויגן אזוי, זכור, אזוי לאנג צוריק, right? ס'איז זכור את יום השבת לקדשו, פארוואס? ווייל כי ששת ימים עשה שמים ואת יום השביעי, איז א אלטע אלטע מעשה, און מ'דארף reflect ן, די זכור פון פרשת יתרו איז א זכור פון reflection, ס'איז א זאך וואס איז, ס'האט גארנישט מיט דיך, פארקערט דו האסט נישט קיין מקום אין די שבת פון זכור. יענע שבת, פארקערט, ס'איז א שבת ווי דו ביסט בטל, דיין גאנצע מציאות איז גארנישט, די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט און finished. און אויב מען וויל אפילו, אונז זעמער אריינלערנען אלעס, און אפילו די רמבן'ס שומר זעמער אויך אריינלערנען אין זכור, אלץ איז זכור, מעשה בראשית. נאכדעם איז דא נאך א שבת, און דער שבת רעדט צו דיך היינט, און דער שבת זאגט דיך, שמור, מאך נישט קיין מלאכה. פארוואס? ווייל מיט דעם אז דו האסט א choice נישט צו ארבעטן, שמור את יום השבת לקדשו, און די choice, don't take it for granted, ווייל דו האסט נישט געהאט די choice אייביג, און די fact אז דו קענסט דאס יא מאכן, און דו ביסט א בן חורין, און דו own סט דיינע decisions, דאס איז וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים, און וועגן דעם איז דא א טאג וואס דו ביסט שובת, און די טאג דארפסטו שובת זיין by choice, און די טאג ביסטו שובת, און פארוואס? ווייל דו געדענקסט די relationship וואס דו האסט מיט די אייבערשטער, אז די אייבערשטער האט דיך ארויסגענומען פון זיין אן עבד, צו זיין א בן חורין. וואס מיינט א בן חורין? א בן חורין איז איינער וואס קען אפמאכן נישט צו ארבעטן. איז די idea פון שבת איז ס'דא צוויי אנדערע שבתות וואס האבן זייער ווייניג שייכות. באמת, זיי זענען נישט connected בכלל, ווי אונז זאגן מיר יעצט. איין שבת איז זכר למעשה בראשית, איין שבת איז זכר ליציאת מצרים. און איינס איז מורא'דיג, ווייל איין שבת איז cosmic און די אנדערע שבת איז personal. מורא'דיג personal. ס'איז דיין relation מיט די אייבערשטער. פיין. איז דאס איז די איז דאס איז דעם ענין, אה כ'האב געזאגט מ'גייט זאגן וואס די חזקוני, וואס שטייט אין חזקוני? חזקוני לערנט אויכעט אזוי ווי אזוי ווי די אבן עזרא, ער זאגט נאר א אנדערע נקודה, די חזקוני לערנט אזוי ווי די אבן עזרא אין די נקודה. פיין. איז אונז זעמיר, אונז גיימיר זיך דארפן דא אפשטעלן, און פיין, לסיכום, לסיכום. איז אונז האבן געלערנט, געב מיך א מינוט נאר. פיין, איז לאמיר, let's wrap it up, אזוי איז דא א דאס. איז אונז האבן גערעדט, ערשטנס פרשת ואתחנן איז, מען טאר נישט זאגן אזא זאך, אבער ס'איז קען זיין די וויכטיגסטע פרשה אין די גאנצע תורה, כ'מאך נישט קיין joke. וועגן די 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 פרק ד' איז אלע יסודות פון אידישקייט ליגט אין פרק ד', דברים ד', ממש, יסודי הדת. האלב פון די י"ג עיקרים אין די רמב ם איז דארט באהאלטן. על כל פנים. אונז האבן געזען, ס'איז דא א ענין וואס מ'זאגט יעדע שבת, און דאס איז, מ'זאגט ביי קידוש, ס'איז דא א סתירה מיניה וביה, מ'זאגט אין קידוש, מ'דארף מרגיש זיין אין דעם. מ'זאגט ביי קידוש אז שבת איז זכרון למעשה בראשית זכר ליציאת מצרים, און אונז פרעגן מיר make up your mind, וואס איז דאס? איז עס איז עס זכר למעשה בראשית אדער זכר ליציאת מצרים? איך קען נישט קען נישט טראכטן פון צוויי זאכן אין די זעלבע צייט. דארף איך focus ן מיין קאפ אויף מעשה בראשית, אדער דארף איך focus ן מיין קאפ אין אדער יציאת מצרים? האבן אונז געזען אויף פארשידענע מהלכים. איז לאמיר בקיצור זאגן צוויי מהלכים. די מהלך וואס די רמבן זאגט איז אז לעולם שבת איז זכר למעשה בראשית. די idea פון שבת איז אריינצושטעלן אין זיך די אמונה אז די וועלט איז נישט געקומען פאר זיך אליינס, און די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט. יעצט איי וועט א מענטש פרעגן, ווי זעסטו אז די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט? וויאזוי פילסטו אז די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט? ווי איז די proof אז ס'איז דא א בורא וואס האט באשאפן די וועלט? זאגט די תורה דיך, וזכרת, געדענק ווי יציאת מצרים, עס טראכט יציאת מצרים, האסט געזען אזא מציאות? פרעג דיין טאטע, געוואלד כי ישאלך בנך, שטייט אויך די וואכעדיגע פרשה, פרעג דיין טאטע, פרעג דיין זיידע, זיי וועלן דיך זאגן אז ס'איז געווען א מעשה ווי יציאת מצרים און זיי האבן געזען אז ס'איז געווען א קריעת ים סוף מיט א עשר מכות, און זיי האבן געזען אז די אייבערשטער טוט אין די בריאה אזוי ווי ער וויל, דאס prove ט אז דער אייבערשטער, נאר איינער וואס קען ארומרוקן זאכן אזוי ווי ער וויל, נאר אזא איינער, יא, עס מוז זיין איינער וואס האט באשאפן די וועלט, איז שבת איז איז יציאת מצרים, שבת ברענגט אונז צו טראכטן ווי יציאת מצרים. און יציאת מצרים prove ט די מציאות פון שבת. דהיינו די מציאות פון אז די אייבערשטער האט גערוהט. וואס אונז האבן געזאגט און אונז האבן עס געוואלט לערנען אין רשי, און דאס איז אז די idea פון שבת איז אז א עבד איז איינער וואס האט נישט, א עבד איז איינער וואס קען נישט, ער מוז ארבעטן, ער האט נישט קיין choice, ער own ט נישט זיין אייגענע צייט. און און מיט דעם אז מ'איז שובת שבת, און אונז האבן א choice שובת צו זיין שבת, איז זעסטו אז ביסט נישט קיין עבד. און איך מיין אז כאן המקום לעורר, אז שבת דארף מען טאקע מאכן meaning מען דארף, מען דארף, יא, אונז ווייסן מיר אז תלמיד חכם איז בחינת שבת, און די idea איז אז כל ברכאן דלעילא ותתא ביומא שביעי תליא, מען דארף פראבירן אריינצושלעפן שבת אין די וואך, און מען דארף own ען אונזער אייגענע לעבן, די פראבלעם איז אונז זעמיר עבדים, און מען ווערט א עבד אזוי פיל ביז מען own ט נישט די אייגענע צייט, מען לויפט א גאנצן טאג, מען לויפט, מען לויפט, מען לויפט, מען לויפט, אסאך מאל איז דא א באס, אסאך מאל איז דא די אייגענע, יא, whatever ס'איז, יעדער איינער האט זיך זיינע משוגעת'ן, it comes to a point ווי דו own סט נישט דיין אייגענע צייט. און מיט וואס איז דא א מעשה פון רבי שלמה קארלינער. רבי שלמה קארלינער האט געהאט א חסיד וואס האט וואס האט געקומען זאגן אז ביים דאווענען ער קען נישט דאווענען, האט מחשבות האט זאכן ער קען נישט דאווענען. איז האט אים רבי שלמה קארלינער געזאגט אז ער זאל גיין צו די בעל התניא, ניין, א חסיד פון די בעל התניא, חסיד פון בעל התניא איז געקומען זאגן אז ער קען נישט ביים דאווענען קען ער גארנישט טון, ער קען נישט טראכטן, ער קען נישט גארנישט, ער האט מחשבות זרות. האט אים געזאגט גיי צו רבי שלמה קארלינער, געגאנגען צו רבי שלמה קארלינער, קלאפט אויפן טיר, עס איז אינמיטן א פראסט, אינמיטן די רוסישע ווינטער, ער קלאפט אויפן טיר, ער קלאפט, ער קלאפט, גארנישט, ער זעט, ער זעט, ער קען זען אינעווייניג, ער זעט, whatever, ער זעט אז עס איז דא איינער אינעווייניג, שטייט א שעה צייט, ער freeze to death, קיצור, א שעה דאס, עפנט ער די טיר, און דער איד איז געווען פארטענה'ט, זאגט ער, אויב איינער איז אינעווייניג, איך שטיי שוין אזוי לאנג, איך שטיי שוין ביי די טיר אזוי לאנג, זאגט ער, נו, וועגן דו קלאפסט דארף איך עפענען? אויב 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 איך מוז אריינלאזן יעדער וואס קלאפט איז דאך נישט מיין הויז, ס'איז דיין הויז. יא, איז די א מענטש דארף פארשטיין אז אונז זעמיר נישט קיין עבדים. און די fact אונז זעמיר נישט קיין עבדים מיינט דו דארפסט דיך own ען, דו דארפסט own ען דיין צייט, דו דארפסט own ען דיין מח, דו דארפסט own ען דיין דעת, און די choice פון רוען, וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים, אמאל זעמיר אונז נישט דארט געווען. און יעדע עבד, יעדע אמאל וואס, יעדער וואס איז אמאל געווען א עבד, היינט איז דא עבדים אין China, וואס א גאנצע לעבן, זיי own ען נישט זייער צייט, זיי own ען נישט זייער mind. דו own סט דיך עס יא, יעצט שבת זעט מען עס, ווייל שבת לעשטו אויס די phone, שבת ביסטו געצווינגען צו spend ן צייט מיט family, און שבת ביסטו געצווינגען צו גיין אין בית מדרש ווייל די קינדער זעען, איז איז בעצם איז א מציאות וואס וואס דו ביסט א בן חורין, שבת ביסטו טאקע א בן חורין, און שבת, ווי אונז האבן געשמועסט די נקודה פון חירות איז אז מען אז שבת איז נישט וועגן די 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 ענין וואס מען האט געזען אין די לוחות הראשונות, א cosmic שבת, ששת ימים איז שמיים וואס ימים, ניין! וזכרת כי עבד היית במצרים, ס'איז א personal שבת, דו דו האסט א relation מיט די אייבערשטער ווייל די אייבערשטער האט דיך ארויסגענומען פון מצרים, ער האט דיך געגעבן א חירות און דו own סט דיך אליין, ממילא מען דארף נעמען advantage פון די שבת. און מען דארף פארשטיין אזוי ווי שבת פארשטייסטו אז דו ביסט דיין אייגענע בן חורין, און דו דארפסט נישט smoke ן, און דו דארפסט זיין אויף די phone, און דו קענסט spend ן צייט, דאס איז, ברענג דאס אריין אביסל אינמיטן די וואך, יעדן יעדן טאג אינמיטן די וואך זאלסטו פארשטיין אז דו ביסט נישט קיין עבד, אין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה. ווייל די תורה גיבט א מענטש א חירות, די תורה זאגט פאר א מענטש אז דו ביסט responsible, דו ביסט א מענטש וואס דו האסט דיין אייגענע decisions און דו קענסט דאס מאכן. און איך בין תובע פון דיך אז דו זאלסט שובת זיין און דו זאלסט דו זאלסט נישט ארבעטן. נישט ארבעטן איז א act פון חירות. נישט ארבעטן איז א act וואס א עבד קען נישט טון. און ממילא, דאס זאל מען טראכטן שבת, מ'מאכט קידוש, אסאך מאל מ'מאכט קידוש, מ'מאכט צו די אויגן, מ'זאגט זכור, זכור טויזענטער יאר צוריק. ס'איז א מורא'דיגע הייליגע שבת. דאס איז די זיכרון למעשה בראשית זאל מען צומאכן די אויגן. ווען דו זאגסט זכר למעשה בראשית, זכר ליציאת מצרים, עפן די אויגן, קוק אויף די קינדער ארום דיך, קוק אויף דיך אליין, קוק, עפן די אויגן, מען רעדט היינט, שמור, דו, וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים, נישט טויזנט יאר צוריק, דו אליין האסט א relation מיט די אייבערשטן, אזוי ווי רש"י זאגט, על מנת כן פדאך, אז דו, דו האסט א relation מיט אים, און דאס איז געשען ביי יציאת מצרים. און דאס זענען די צוויי שבתות וואס יעדע איד דארף ארומגיין קאכן, אילו שמע ישראל שתי שבתות, מיד נגאלין.